tere, kallis rahvas, oleme kogunenud siia Sony Centri demoruumi. Minu kõrval istub Reket. Tere. Teise pool on Jonne. Hei. Hakkame siis FIFA kohe mängima. Kes meil tänane mäng on? Tänane mäng on siis Inglismaa Belgia. Ja hakkame valimisega pihta, vaatame, kus meil võistkonnad on. Küsin seni, kuidas muidu jalgpalliga üldse on? Väga hästi on. Väga hästi, oled muidu jalgpallimees? Olen jalgpallimees, jalgpalli mänginud, jalgpalli vaatan, jalgpalli ka siin mänginud. Et FIFA-t ole muidu mängid päris palju, kui võimalus on? Või? Ei, palju ei ole, selles mõttes, et ikkagi amatöör, aga see on sõike hea lollikindel ajaviide. Ja. Mulle meeldib. Ja sinuga ma sain aru, et sina mängisid eile õhtul esimest korda. Ei mänginud. Ei, ma olen tegelikult varem ka mänginud, aga eile tegi nagu natuke soendust, et pole kaua mänginud. Okei. Okay. Et viimane kord sai FIFA-t mängitud siis, kui see just välja tuli. Sel juhul ma soomin reketile hea võitu. Mitte mida kallutatud oleks, aga... Absoluutselt mitte. Aga me simuleerime sellega kindlasti selle õige nii-öelda skoori järgi, et mis siis nagu tegelikult seal lõppmängus tuleb. Et me ennustamegi seda, mis Belgia-Inglismaa mäng tegelikult tuleb. Aga jah, kuna see kaheksajalg Paul suri ära vist, ennustas liiga valesti, kes oli üks kaheksajalg, kes ennustas nende... Oli jah, Saksamaal oli jah. Et nüüd me peame siin Sony Centris seda ennustusmängu tegema. Ma saan aru, et tolle Pauliga oli vist see teema, et kui ta kõik õigesti ennustas, siis teati ellu midagi teemat, aga ta... Karm. Ja sellepärast ta kogu kõigesti ennustaski. No hea motivatsioon. See asi, mida võimatu ennustada on jalgpall. Vene rulett ühe sõnaga, puhas Vene rulett. Aga ma valisin Belgia. Okei. Ma olen siis Inglismaa. Teeme siis, hakkame mänguga pihta. Okei. Pane iksi. Jah, ma olen väljus. Ma ei hakka punast võtma, muidu on nagu liiga sarnane. Väga kena sinust. Ma olen kindel, et regulatsioonid on ka selle kohta olemas. Päris mäng käib ka. Muidugi, mis kui värvidest rääkida, see oli suur poleemika see aasta, kui Venemaa ja Saudi-Araabia mängisid. Samades värvidest. Oli roheline ja punane ja kõik muu on sama, aga see on kõige tüüpilisem värvivimedus. Nii et palju, kes oli värvimeda, fännid ei saanud aru, mis tegelikult staadionil toimub, et mis võiskab kaugelt jookseb. Aga siis Inglismaa, Belgia, otse Venemaal. Ma peaksin mainima seda, et... Ma peaksin kommentaari tegema, aga ma ei ole jalgpall, nagu ma ei tea jalgpallist midagi. Ma tean ainult seda, et seal on pall ja inimesed jooksevad ja ma ei ole isegi 100% praegu kindel mitte inimest võistkonna, see on 11 vist või? 11, jah. Eelpäeval on 11. Nii, kas meil on valmis? Me valustule. Ja palun. Super. Nii. Belgial pidi olema väga hea noor, noh tegelikult Inglismaal ka, head noored mehed kõik. Ja tulevadki seal... Suute seades meeskondades mängivad. Saabki kenasti... Belgia siis punastas, ma... Igaks juhuks üle, see on staarkommentaator Karl siin. Sul läheb väga hästi peaks mainima. Mõtle, kui kommentaator päris mängus ka tuleks raja äärde kohtunik küsima, et kuule, kumad need nüüd on? Ja esimene mingisugune hetk siin Belgial oligi löödi, oi ilust, oi see oli valus. Phil Jonesile vastu. See oli väga valus, kohe alustame ikka rajult. Ma olen meelitatud, ma olen aru saanud, et mu mäng mõõdubki väga peksu rohkelt. 0-0. Jaa, ma juba arvasin, et praegu siis peaks 2-0 olema Belgia juhtimas, aga 0-0 siia maa on olemas. See oli väga, väga kurb, mida ma praegu tegin, andsin Belgiale lihtsalt võimalt palli. Väga kurb. Kuidas muidu sul jalgpallimänguga oli? Mis mängisid natukene tõsisemalt või kuidas oli? Rahva liigas mängisin tipuründajat. Okay. Ma ei olnud tipuründaja, ma mängisin. See oli see tähtis sõna. Ma sõna oli ikka nii väga tähtis. Selle mõttes, et minul oli kehalisest eluaegne vabastus, nii et ma saan nagu... 50-50. Aga Belgia mööda lihtsalt kobistas. Jumal tänatud. Ma saan aru, et see sõna mängima siin on tähtis, aga emotsioonid hakkavad juba tõusma. Emotsioonid mul kõhus täitsa diafragma on lukus praegu, ma ei saa hingata. Nii, ja meil on siin tulemas siis kenasti pall läheb. Aga selles mõttes Inglismaal läheb pall ikkagi värava poole. Mis siis, et õige värava poole ja mis siis, et täiesti mööda, aga ikkagi läheb sinna poole. Inglismaal ta ju oskab täitsa õigis suunas minna, kui tarvis on. Kui tarvis on. Kui tarvis on. Näed, ise tehtud kaunikene. No peaasi, et me penaltitele ei lähe, sest sel juhul on Inglismaal nutune lugu. Nii palju me jalgpallist tõen. Vastab tõele, see neil ei ole väga hea üldse.
Belgia kohta ma ei tea isegi riigina eriti midagi peale selle, et seal on Elu. Mingi Euroopa Liidu teema käib seal ja vist vahvlid. Õlu on ka. Ma alkoholi joo, aga vahvlid on teemas, nagu väga teemas. Oi, üle! Liiga tugevalt, peaaegu. Nii, kas näeme ka mitu lööki on tehtud väravale? Ei näe veel. Ei, mitte, oota pool ajal kohe arsti. Ei ole vaja näha seda, mida ei ole. Seda ütles mulle kui mu tüdruks sõber. Aga ta ei eksisteeri. Okei, ta. Aga vaatame, mis see Belgia, siin on võimalus, kas tuleb ära? Kas tuleb ära? Ei, ei tule. Tule! Ei tule, ma ei lase. Aga nurga löök tuleb. Ma vaatas, tead küll jalgpallis piisavalt, kuidas nurga löök käib. Miks tuleb ja kas tuleb? Ma võin saladuskattel öelda, meile vaatasin, et natukene igaks juhuks. See oli hea praegu. Sorry, ma lihtsalt pean kiitma praegu. Ma väga hea. See oli väga hea. See eilne õhtune harjutamine ikka tuli kasuks maha. Jaa, tuletasin nuppe meelde, et nagu tegelikult on päris lahe, mulle endale väga meeldib, et ma arvan, et ma peaks rohkem hakkama mängima läbi. Kas sa, ooo, kui hea võimalus sealt, oi. Ei, ma ei luba. Kas tuleb oma värav, kas tuleb oma värav, ei tulnud. On on üks kõik pees, et ma värava saan. Ei, nii küll ei ole, ei. Oli mingisugune mäng, kus... Eelmises mängus oli tehtud selline, kohtunik andis mingisuguse vea, millega võistkond ei olnud nõus. Ja siis see võistkond, see oli vist Madagaskaril, tegid 196 oma väravat. Lihtsalt selleks, et nagu tõestada pointi. Viskas välja oma mees või kohe sisse, Võtlen, väga tasavägine on, see ei ole. Ma olen 6 korda Belgium peale löönud, aga noh, kuna ei ole väravat näha olnud, siis selle ei ole mingit vahet. No me panime kontrollerisse väikse läägi sisse sinu jooksul. Seda ma tunnen kogu oma igama keharakuga. Aga ma arvan, et päris mäng saab olema väga tasavägine ka. Seda küll. No nii. Vähemalt oma värav on kõige nutusem, näiteks sellel MM-il oli ju... Iraan. Ja Marokko lõi endale ja oma värav. Iraan lõi ka täiesti... Ei, see oli sama match. Jah, sama match oligi. Jah. Et see oli puhas õnnetus. Ja samas vähemalt ei ole see, kui Kolombias Escobar lõi oma värava siis, ja kaotas USA vastu, siis läks oma riiki tagasi, lasti kohe maha. Ja iga kord, see, kes ta maha lasi, iga kord, kui see tulistas, siis karjus goal. Mees mängib ise praegu, mis sul juhtus. Aga tuleb välja, see läks parem. Ei, pane käsi puldile tagasi, nagu sina oled teinud. See oli sinu tee praegu. Mis nüüd just juhtus? Mul läks, et ta hakkas väravaiga mängima. Ja siis ma lihtsalt ülejäänud mängijad mängisid ise. Selge. Aga tuleb välja, et kõige parem taktikaline liigutus oli see. Siis ma saan. Nii, pool aeg 0-1. Jah, sest see... Täiesti ausalt. Ja nii, tagasi, ma olen tagasi sõdule. See oli taktikaline teie liigutus. Ei olnud, see oli jumala nõme. Ma olen nõus, see oli täiesti nõme. Ma tahtsin ise lüüa. No seal on meil võimalust. Aga meeskond tegi selle ära. Nii jalg palju ongi meeskonna mäng lõpul. No võtta, et ma võin ka väravaina mängida, eks ole, et kui parem on värav. Mis seis meil on siis? Meil on 0-1 väga tasapõgine, 48-52 on palli haldusprotsent, vigu pole kaarte pole. Ärme sisse löömistest Inglismaa pole räägi, kui palju väravale ja üldse proovite minna. Ma tundun väga vaenulik täna midagi sinu vastu. Ma vaatan jah, et see kuidagi nagu üldse... Ei ole sõbralik, et nagu kohe... Ei no, kui sa oleks mingi teise riigi valinud, siis võibolla... Aha, sul on Inglismaa vastu konkreetselt midagi või? Mul ei ole midagi sinu vastu. Inglismaa vastu on selge. Aga teine pool ongi käimus. Kui jalgpallist üldse rääkida, siis üks minu lemmik nii-öelda... See on sketch, aga see oli kirjutatud sketch. Venelast oli selline kui Vanake Hotavõtš, kes oli mees, kes täitis soove. Ja siis, kui ta oma pika habeme karv ära võttis, siis sellega täitis soovi ja ükskord ta läks jalgpalli vaatama. Ma mõtlesin, miks kõik selle ühe palliga lasevad ringi ja endis kõikidele mängijatele oma palli. Ja see on tegelikult ju midagi, mida nad soovitavad, et kui need mängud lähevad pikaks, et... Pange rohkem palli võra. Ja et zombi palle niimoodi või see mingi zombi mängi, siis üks on see, et te lükkavad palli juurde. Kui need üle ajad lähevad pikaks. Ups. Tõni, ei. Oho.
see oli väga hea. Okei. Asi läheb tõsiseks. Aru saada. Ma olen valmis. Oh, vahetus Anna, ma parim, või? Palun. Kas, kuidas sa vahetust tegid? Kas see oli tahtlik? Jah. Tubli. Ma saan aru, et sinu inglise sõbralikus Inglisma vastu on jätkuvalt väga teema. Ma olin patroni see. Ma ei teanud, kes isegi vahetus. Aga nüüd, kas siit tuleb? Ma ei saa läbi, noh. Mängivad hästi kaitsetest. Ja, tubli Inglismaa. Mitte Joanne, tubli Inglismaa. Oh, thanks! Nüüd see vahetus äkid. No, aga Belgia siin tuleb. Ei ole eriti kaitses ka, mis juhtub. Oh, puhtalt. Me ei ole ühtegi kaart järinud see mäng. See on see lääg, no? Mis arvad, kas päris mängus tuleb mõni kaart? Ma arvan küll. Ma arvan, et Phil Jones saab olla see kaitsemängija. Kindlasti see on novedate ründajate vastu jääb ette seal. No nii. Paar korda on lihtsalt vaja särki tõmmata. Noh, see on teed osa sellest mängu iseloomust, need on mõlemad nii võiduimulised meeskonnad. See oli nagu, nii palju kui ma eile vaatasin, siis oli... Aga eile oli ka üks situatsioon, kus arvati, et kollane kaart võiks tulla, aga kuna mõlemad mängijad tirisid 11 särgist, siis ei juhtunud mitte midagi. Sellepärast, et mõlemad tirisid, siis ei saa ju probleem olla. Kahjuks see päris elus ei toime, kui on kaks meest annavad üksteisel lõuga, siis politseid ikkagi huvitab, et miks nagu see situatsioon tekib. Teine kord on lihtsalt... Oho, peaaegu oleks. Hoitakse seda mängu ilu, ma hoitakse seda mängu tempot ja kõike sellega, et sa ei saa nüüd kaart anda. Seda küll. No miks ma nii tegin? Paha tihti on see õigustatud, mõni kord see ei ole. Aga kohtunik peab jälgima nii mitut nüantsi korraga, et ma üldse ei kadesta seda tööd. Ja kuigi nüüd on rohkem arvutikraane ka kasutama hakatud. Et neil tuleb see kõrvas info, et nad vaatavad neid replaysid kõikagi natukene järgi. No nii. No nüüd läheb, kas tuleb vastu? Ei. No ei, no lihtsalt nagu ei saa vahele. Aga samas 0-1 pole ju kõige hullem. Noh, tead. Oh, yes. Mul on hea kaitse. Mul on tõesti hea kaitse. Seda ma teen hästi, aga rünne on sõike nõrke. Sellest ma olen aru saanud. Nii, ja nüüd tuleb viimased minutid ongi mängus. Nüüd siin jõuda on veel ühele poole värava juurde minna. Referee, noh. Anna iga. Raudsema kollane kart. No nii, mis see tuleb siis? Ei ole midagi. See kõik on praegu väga teaduslik, mis siin tõenud. Oho, otse sülle. See oli küll lamp. See oli küll lamp. Aga võimalus ilmselt ühele asjale veel on siin. Viimane rünnak, ma arvan. Ma loodan, et siin tuleb 1-1 ja lisaaegega. Jah, ma just rikkusin ära selle. Ma võin riigi liiga tugeva söödu valele nurga all. See on vist alagruppi mäng, siin ei ole lisaaega. Vist veel on, jah. Ots, jookse! No nii, nüüd tulebki viimane hetk, kas tuleb 2-0 lõpp viimases hetkes ära? Ei tule! Come on! 40 sekundid veel kellal aeg on anda see parama vahilise kontrollile. Las mängimise lõpuni. No viimased see ja see ka mööda. Ja esimene mäng siis 1-0 Belgia võit. Kuidas on emotsioonid? Emotsioonid on väga head. Tõsiselt lõhken rõõmust. Aga sa ju võitsid. No, Belgia võitis. Mina seda väravalt ei läinud. Selle I take it. Ma ütlen, et me ei teinud seda ise. Okei. Ja kuidas sinu emotsioonid? Kurba on natuke, et rünn oli nõrk, aga vähemalt kaitse on tugev. Sellele võib uhkust tunda. Selge. Mis arvad, kas see lõppskoor tulebki selline? Ma arvan küll. Ma arvan küll, et Belgia võidab 1-0. No üks pärav tuleb raudselt, aga kas teine ka, et seda saab näha. Aga selline siis oli meie mängumäng. Teie aga pange kommentaarid, kes päris mängu võidab. Kõigi õigesti vastanute vahel loosime välja 3 PlayStation Plus 3 kuu kaarti.
4 for the players.